Komisaun Anti-Korrupsaun ho Sentru Lojístika Nasionál lansa aplikasaun Kontrol Base ba website hodi kontrola servisu sira iha Celen nian. Tersa-feira ne'e, iha Hotel Timor, Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Rui Pereira hatete, hafoin halo estudu, KAK deskobre buat barak, no KAK iha rekomendasaun 10 ba Sentru Lojístiku Nasionál, hanesan iha área jestaun lojístiku, armazena, aprovizionamentu, inklui rekursu umanu nian, atu hadi'a. Ohin loron, Komisaun Anti-Korrupsaun mai hamutuk ho CLN, ita halo lansamentu estudu ne'ebé mak Komisaun Anti-Korrupsaun hala'o iha tinan hira ba kotuk, i ninia rezultadu ohin ita foin halo lansamentu. Nia estudu ne'e deskobrimentu lubuk boot ida, ha'u hanoin orsida komisáriu la fó detail, maibé iha ne'e, iha rekomendasaun ne'e, iha 15. Lima ne'e ba governu, em si ba membru governu sira, 10 ne'e ba iha CLN. Iha área jestaun lojístika nian, armazén nian, aprovizionamentu nian, rekursu umanu nian, falta iha ne'ebá, falta iha ne'e mai, sasán sira-ne'e, ami rekomenda para atu parte CLN atu hadi'a. I seluk maka iha deskobrimentu ne'e presiza ita-nia na'i-ulun sira, membru governu sira mak tenke haree, ne'e iha rekomendasaun lima. Parte CLN iha ne'e rekomendasaun 10. Ida jestaun rekursu umanu, ida presiza estabelese regulamentu internál ka SOP sira. Terseiru, CLN presiza estabelese sistema finansa, ka administrasaun, lojístika, inklui sistema arkivamentu. Depois, tuirmai, presiza diskrisaun ka ba desizaun sira hodi kumpre rejime tanba dala ruma dokumentus por eskritu ne'e la iha. Ita mai ema hatán ho ibun de'it, ne'e presiza kualkér desizaun sira tenke iha ninia dokumentasaun. Depois presiza mós estabelese unidade inspesaun auditoria. Ha'u hanoin orsida bele konfirma ba señór Prezidente Konsellu. Depois, hasa'e dezempeñu servisu pesoál armazenamentu ninian. Ne'e ha'u hanoin rekomendasaun balu mak hanesan ne'e. Depois, haree mós ba ezekusaun orsamentu Estadu ninian. Ne'e tanba iha deskobrimentu balu ligadu ho ezekusaun orsamentu ninian. Depois, estabelese sistema dijitalizasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e daudaun ida ikus ne'e, husi empreza ohin tulun ona CLN, estabelese ona sistema baze de dadus ne'ebé maka dijitalizasaun nian. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e di'ak tebes. Depois ida ikus ne'e maka presiza koordenasaun ho ministérius relevantes sira. Enkuantu, Prezidente Konsellu Administrasaun CLN, António de Araújo Soares, apresia ba servisu hamutuk entre KAK ho CLN, ne'ebé hala'o estudu no konklui ona. No husi CLN, sei tau atensaun ba rekomendasaun sira husi KAK ne'e, no iha ona buat balun maka hahú halo daudaun ona. Maka parte KAK nian halo hamutuk ho ami ba ezekusaun sira ne'ebé maka iha ne'e períodu ne'ebé maka husi 2018 to'o 22 ninian. Rezultadu mak ohin ne'e konklui ona, ho nia rekomendasaun sira ne'ebé maka hato'o, señór Komisáriu hato'o. Katak rekomendasaun sira ne'ebé própriu mai CLN iha 10. Entaun, ida-ne'e mak tenke ser tau atensaun ba oin, liuliu atu haree kona-ba rekomendasaun sira atu halo tuir. Buat balu ita haree katak ita komesa halo ona, i maioria mak ita seidauk bele halo, mas só rekomendasaun ida-ne'e, husi parte CLN ho dirijente tomak ne'ebé okupantes kargu de diresaun xefia sira-ne'e, ami sei kompromete katak ami hadi'a servisu ida-ne'e ba iha futuru, tuir rekomendasaun ne'ebé mak hato'o. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.